Ас гәырҩала са смиӡандаз, са санихгьы ба бсымбандаз. Абарҭ ацәаҳәақәа змаҳац аӡәгьы дыҟамзар ҟалап ҳАԥсынра. Абас иашәаны ажәлар ирҳәо ажәеинраала итәуп аҟазара ду злаз ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба. Арҭ ацәаҳәақәа егьарыкзаргьы урҭ гәыҩбара рыҵам, цәанырра цқьак ашьаԥха рыланы избоит ҳәа иҩлон иара. Џьума Аҳәба аԥхьаҩцәа деицырдыруан Асқьала, Бзоу, Ҭоуӷан, Аибашьра еилгахьан уҳәа егьырҭ ирҿиамҭақәа рыла. Ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа еиҭаргахьан еиуеиԥшым абызшәақәа рахь, англыз, аиспан, аиапонтә, алатыш бызшәақәа рыла иаԥҵамҭақәа дырцәажәахьан. Аповестқәеи ажәеинраалақәа реизгеи, ахәыҷқәа рзы алакәқәеи ароманқәеи акымкәа дравторын. Иара иаԥиҵахьан 25 шәҟәы инареиҳаны. Џьума Ҭеиҭ ԥшла гәаҭала, цәаҩала, дыррала, заԥсуара ҳаракны иназгоз, ауадаҩрақәа рҿаԥхьа зхы лазмырҟәуаз интеллигентын. Ус дагьаанхоит, иҟанаҵ, агәы еисуанаҵы ҳмилаҭтә культура. Џьума Басариан-иԥа Аҳәба иаб иԥара иеиуаз аӡәырҩы реиԥш дшыҷкәынӡаз дналагылт амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара еилашыҩкра. Усҟан ҳаԥсуа интеллигенциа лахьынҵала ирзыԥҵәаз ароль хада, аҳәынҭқарратә хьыԥшымра аиҭашьақәыргылара аус аҿы ҩашьара ақәмызт иара иажәа, иара игәаанагара, иара дызҵаз аидара. Ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба данысит акырӡа иуадаҩыз аԥсҭазааратә мҩа. Џьума Аҳәба диит Очамчыра араион Аҭара ақыҭан. Абжьаратә ҵара далгарц азыҳәан акыр ашколқәа дырхысит, Аҭара, Тҟәарчал, Лыхны, Аҟәа уҳәа. Иҳәатәуп иара дшалиааз аамҭа бааԥсы. Усҟан аԥсуа школқәа аркны зегьы ақырҭшәахь ианииргоз акәын. Арҭ амшқәа рзы Џьума Виссарион-иԥа ибзианы дыздыруаз иҩызцәа, Нхыҵ Кавказынтәоума, Москвантәоума, ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь аҭел ҟарҵоит, даараӡа ргәы иалсны ишрыдыркылаз. Ҳаԥсуа культура цәыӡ ду аиуит, ас еиԥш иҟоу ахатәрақәа анцо ихьаауп зегьы рзы, иҭаацәа рзеиԥш, ҳаԥсуа интеллигенциа зегьы рзы. Убас шакәызгьы, Џьума Аҳәба ианиаамҭаз арҵаҩратә ҵараиурҭа далгоит диплом ҟаԥшьыла. Анаҩс 1959 шықәсазы Аҟәатәи аҳәынҭқарратә институт афилологиатә факультет дҭалоит. Актәи акурс анхиркәша, Горки ихьӡ зху Москватәи алитературатә институт ахь диасуеит, дагьалгоит ибзиаӡаны. Анаҩс корреспондентс аусура далагоит агазеҭ «Советская Абхазиа» аҿы. Џьума Аҳәба дышәҟәыҩҩы дуун. Еицырдыруаз, Аԥсны анҭыҵгьы зыхьӡ зыжәла наӡахьаз шәҟәыҩҩын. Уи деибашьҩын, доуҳала, дунеихәаԥшрала, иааиԥмырҟьаӡакәа, еихмырсыӷьӡакәа еибашьуаз ԥсуа хаҵан. Бџьарс иикыз акалам акәын. Убри импыҵшәеит уажәаабыкьа. Иабџьар шьҭеимҵаӡеит. Дшеибашьуаз иԥсҭазаара далҵит. 1967 шықәсазы аусура далагоит Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа театр аҿы алитература аҟәша аиҳабыс. Акьыԥхь аҿы Џьума Басариан-иԥа 50-тәи ашықәсқәа рзы дцәырҵит. Иҭыҵхьеит иажәеинраалақәа реизга. Акьыԥхь рбахьеит апиесақәа жәпакы. Урҭ рыла ҳаԥсуа театр асценаҿы аспектакльқәа ықәдыргылахьеит. 1979 шықәса инаркны иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа ажурнал «Аԥсны аҟазара» редактор хадас даман. Гәыкала дызҿыз аус бзиа ибон, иагьықәманшәалан, ҟазшьала иҟәымшәышәыз, ианаҭахыз иџьбараз. Џьума ҳапрозаҿы инижьит зихьҭамыз аҩымҭа бзиаӡақәа, ажәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа, уи ҳлитератураҿы хьтәы нбанла ахааназы иаанхоит. Шәышықәсала игылараны иҟоу аҿар, сара агәра згоит ишаԥхьо, уи имԥсуа прозоуп, ҳажәлар ирыцзаауа прозоуп. Аҟазараҿы 10 шықәса раахыс аус зуеижьҭеи, есышьыжь даныҩналоз, абыржә иахьысҳәо сгәы ԥшаауеит, сыӡӷабцәа ҳәа ҳхагәҭа дагәӡны шәхаҵкы сцаат ҳәа ҳамҳәакәа, данцозгьы убыс ҳамҳәакәа, ахаан мышкы бжьымсӡацызт. Абык еиԥш даҳзыҟан, аиаша шәасҳәоит. Иара ианаҭахыз дуаҩы иџьбаран, аԥсҭазаара акыр дкыднаҟьахьан, еиҳарак аибашьра ашьҭахьтәи иҷкәын диԥхахьан, иҷкәын иԥсра уи иара изыҳәан имхьаӡоз хәра дуӡӡан 25 шықәса раахыс. Аибашьраан дытҟәаны данрымаз инаркны абриаҟара даара агәаҟра ихигахьан, убри аҟнытә дҟәымшәышәуп, мыцхәы дуаҩы татоуп ҳәа уҳәартә дыҟаӡамызт, аха ҳара аҟазараҟны аус ицызуаз, дызлаҳдыруаз, хаҭала ҳара иусуцәа абык иеиԥш акәын дшаҳзыҟаз. Иахьа схы сыхьуеит ҳәа сцар ҟалома ҳәа заанаҵ уцаргьы, ҩынтә-хынтә дасны ҭелла дызусҭада иахьатәи аамҭазы анапхгаҩы, абри аҩыза аҳаракыра змоу, адунеи аҿы еицырдыруаз ашәҟәыҩҩы дуӡӡа Џьума Аҳәба дасны дҵаауа шәышԥаҟоу? Зусуцәа ргәырҩа рыцеиҩызшоз, сара гәыкала исҳәоит, ҭынха дук дысцәыӡызшәа, сара сеиԥш аус ҳацызуа зегьы убыс ҳгәы иалсит. Иҳәатәуп Џьума Аҳәба амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара дшалахәыз, анаҩсгьы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа рзы аӷацәа мыцқәак дытҟәаны дрыман, ихигазгьы рацәоуп. Џьума Аҳәба СССР ашәҟәыҩҩцәеи ажурналистцәеи реидгылақәа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәеи ажурналистцәеи реидгылақәа дрылахәын. Иԥсҭазаара зегьы иуаажәлар рдоуҳатә культура иазикит. Ашәҟәыҩҩы иаԥҵамҭақәа ҽакы иалаҩашьом, урҭ аҭыԥ ҷыда ааныркылоит аԥсуа литератураҿы. Ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба анышә дамырдеит Аҟәа. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.